Mbuo muoz-doic aac, tengx hnamv mangc gaax naaiv geh zien haaix nyungc zungv maaih Tin-Hungh nyei za'eix tengx jienv yie hnangv. Mangc gaax nor ndau mbaang aeqv, gorn duih gau yietc muonz mbiungc mbaang njiec daaih, guaix liuh meix naaiv mbaang nzengc njiec nyaax ndau, ndau zungv mbaang nzengc naaiv nduqc nduqc aax dorngx naaiv gengh nduqc diqv dien liuh jiex daaih hnangv. Mangc gaax naaiv mbaang jienv njiec taux naaiv, njiec taux nyei biauv naaiv daaih liuh naaiv daaih opv nzengc naaiv buov dorngx nzengc nyaax aengx hnangv nor opv jienv daaih naaiv, daaih i bung liuh hen daaih hnangv nor deix nyaax gengh. Mbuo muoz-doic haaix dauh gaax mv gaengh haih sienx Tin-Hungh lorz nyei, mbuo gunv mangc gaax yie mbuo naaiv hnangv gorngv mv maaih Tin-Hungh lorz nyei. Mv hiuv duqv yie mbuo mv norm liuh maaih yiem naaiv fai mv maaih. Ga'naaiv daaih dongz dongz daaih bieqc liuh nzengc. Mv gunv hnangv gengh zien mangc daaih hnangv Tin-Hungh goux jienv nie daaih dinh yangh naaiv laatc yangh haaix, ninh mbuo daaih yangh haaix njiec, njiec daaih torng njiec daaih mangc gaax naaiv daaih opv jienv yangh naaiv dungz njoh ndaangc gaengh ndaangc naaiv, njiec taux naaiv nie dinh ndiangx naaiv njiec cuotv ndiev. Yaac jiex njiec daaih naaiv daaih opv nzengc nyei, daaih zengx naaiv nduqc norm liuh kungx kungx ganh hnangv nor yiem jienv naaiv hnangv maaih Tin-Hungh goux nyei. Daaih yaac jiex daaih mv haih simv mv haih liouh naaiv wuom njiec i bung aqv. Daaih ziangh naaiv njiec nzengc daaih hnangv gaax. Njiec daaih jiex haaix norm dorngx zungv njiec, njiec maengx haaix ndau zungv njiec daaih. Saafaan yietc norm liuh huaang nor, dungz njoh mv gunv simv jienv njiec daaih hnangv, hnangv gorngv mv maaih lorz nyei gengh zien daaih mv maaih mi'aqv. Mangc gaax naaiv hnangv gorngv maaih Tin-Hungh goux yie mbuo lorz nyei gengh zien. Mbuo laatc diqv dien laatc nyei zouv gengh yangh ga'hlen hnangv nor yangh naaiv njiec hnangv. Liouh jienv jiex taux ndau norm maengc jaa mbuo nyei zeix mbuo nyei naaiv zouv aengx liouh jienv. Aengx mbaang yaac maengc njiec mingh aengx liouh jienv. Aengx taux norm dorngx daaih naaiv ninh aengx gengh zien aengx hnangv nor njiec. Guaatv naaiv i bung njiec yaac jiex njiec daaih njiec i bung liuh hen njiec daaih. Duih taux yietc muonz nduoh dimv fai duih taux yietc ndorm biaa, biei dimv yie mbuo dorh jienv ndau buov gu'nguaaz biaux cuotv, wuom daaih biuh biuh daaih njiec naaiv. Tiux jienv yangh naaiv biaux cuotv ninh zengc mv norm liuh daaih cuotv ka'ndau daaih jangx jienv tov Ziouv tengx jienv yie mbuo nyei liuh hnangv. Haih simv duqv ndutv nyei hnangv deix nyei muangx daaih. Mv maaih Tin-Hungh tengx yie mbuo lorz nyei mbuo gong muoz-doic mv gaengh buangh nyei, mv gaengh buatc jiex nyei se mangc gaax yie mbuo naaiv buangh daaih hnangv nor deix. Mv hiuv duqv haih duih mbiungc mv gorngv zungv hnangv nor duih duqv ndongc naaiv hlo daaih. Njiec daaih mangc gaax dungz njoh, i bung dungz njoh, yietc bung maaih diuh, maaih norm ndunh dorngx torngv jienv liuh se dongh wuov. Mangc gaax daaih dinh hmuangx nzengc mi'aqv. Daaih mv maaih Tin-Hungh tengx nyei daaih mv haih liouh norm liuh naaiv aqv. Mangc gaax ndau yaac jiex mbaang njiec naaic. Yangh biaa dimv nyei ziangh hoc yie mbuo daaih biaux cuotv maengx zorng mingh, liemh taux sieqv dimv maaih dauh guaax jangv duqv yie biaa hlaax nyieqc, biei hlaax nyieqc, nyieqc jienv mingh horpc jienv daaih hlo faix zuqc mbiungc liemh taux sieqv dimv mingh cingx daaih mingh ndiev maengx huov gorx-youz wuov bingx hnangv.